Konija Rani Jamatia. Hambai, joto media friends rokno, tei bo media ni bisingtwi nai tongnai joto takhuk tei Kakrabon kha kaham tei hamjak Niti, Kakrabon Political Block Committee ni President Tipra Mothani Sri Bimola Mohan Jamatia. Bono ang stage saka ringhoro. Jotono naimano ani uklogo chini Tiprasa rok jotono bubagra. Madabari Political Block ni Tipra Mothani President Joypurna Jamatia. Chini Tiprasa no phiyokmani chini bubagra je Maharani Chelagang face to face Block Committee YTF ni President Sobiram Reang. Phai sok phaijak. Chini lukurok bo khwnai manai je chini Tiprasa Accord tei bo chini Chini Matabari Political Block TWF ni President Srimati Joya Jamatia. Sai manani bagwi lukurok phai sok phai. Killani Tipra Mothani Block President Sri Subodh Jamatia. Gathering as per gari ni record mutabek tini jora sok phai tongo. Baksa hapung Chini baksa traffic Killani TWF ni Block President Srimati Jatnabala Jamatia. Wansokma jate chini Tiprasa rok chini land rights, Korbukni chwng manani bagwi chwng joto Tipra Motha Party ni Joint President omo chwng tini chini Sri Hiranmoy Tripura, Sri Janamani Tripura, tei Sri Ambar Chandra Uchoi, borno ang stage o phainani bagwi kobokjak.